Phaidi, joto mare tei kiching songno puila ono hambai. Chwng kaisa income khlaijaknai lama, ZPay. Belai khe o jagao nini earning khainani bagwi kaham. Phaidi ani oro ang already Play Store thangwi install khaijak. Norok bo ZPay apps no install khaina di nokni mobile o. Tei bahai khe earn khlainai, chwng abo rok bo phunukjaknai. Phaidi chwng tini khe form fill up khaimani nailaiya. Norok oro ang arrow chino rikha, tabuk naidi, ZPay hinwi khulukha. O jaga o hwnkhe enter user ID or enter password. Chwng aro click khaiya, chwng form fill up se khuluknai ba. Ang nokno phunukgano, register now. O jaga click khaidi. Hwnkhe chwng oro nugwi mankha na, puila o nini email ID, second o hwnkhe chwng nugwi mankha nini full name, tei third o nugwi mankha nini mobile number, four o hwnkhe chwng nukha password, password khe nwng obo hai khe rina di, nini puila swkang bumung riwi, year riwi, last o chwng at the rate wngya khe hash rok phano kaisa special character rina di. Nwng je password rimani no haino hai second o bo confirm khlai di. Tei o jaga o chwng nugwi mano, number 6 o hwnkha khe chwng nugwi mannai 4 digit pin. 4 digit pin hwnkha khe abo hwnkhe chwng transaction pin hwno. Nini abo baino rang rok transfer khainai, kwbangma recharge khaiphuru rogo o jaga o, o pin baino khlainai. Hwnkhe norok teibo nugwi mannai o jaga o sponsor ID ridi norok, sponsor ID hwnkha khe ani mobile number phano ri mano, 8787736520. Hwnkhe ani bumung nukjak phainai o jaga o, norok ani sponsor ID bai khlaiwi o jaga o join khlai mano. Hwnkhe aboni yagulo norok nugwi mannai, teibo o jaga o I agree o click khaidi, I agree o click khaiwi register now o ridi. Hambai aswkno.